Bung, ngomong-ngomong ieu panjang lebar ieu RW. Masalah taneuh aing kumaha we? Cak guru cenah namun ngabatalkeun mah ngorong bae cenah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu ala rizqika afdatu bi rahmatika ya. Hei. Ah, mau bener imah. Balik imah geus dah. Hoi, tenang ya. Ayo sana lah. Ya. Sing sareubeung tah. Sia. Tinggal bagi awak takut aing ye. Aing tuh gerage. Ih, jangan butuh duit minta kan jual sia ieu. Wih, kenal sia. Ya, marah Bukan sampai di ulang, saya ngejual bae. Di ngerokok aing nah, boga rokok. mata lo sebek kali. Sudah. Bukan ke rumah lancing. Gimana? Tuh, di tanah berem. Di galian KBG. Atuh ayo. Nah itulah. Geus bebek na teuing hirup ke hirup. Caina sih minum ayo caina. Aya tuh. Aya tuh. Ayo tuh. Kumaha ieu? Ih. Usapna pancingan ayo dulu. Oh nya. Ayo mun itu gila. Ini bener ya nek mancing yo. Lah, itu ngabuburit be jauh pancingan aing lah. Asa kunaon sih? Ratu aing. Mau ngobrol be nya? Oh. Kita bonteng ke Mang Iyas ta. Coba. Udah punya. Bonteng asas lah. Cokotnya ngizinin. Dia pilihan lan. Tekan aja ya. Nih, terus aja. Iya, on dulu. Ya, positif. Asak ya, Mas. Hoi, tenang ya, bener aing eta. Kira gantian. Lambat ya. Aduh, ieu lauk. Can ieu nu Noel. Sial-sial teuing. Woi, Juring. Pindah yuk. Kemana? Patah aja deui. Jauh. Hah? Jauh. Ah, bodoh sial lah. Dia teh si budeg. Jauh. Nyahoan. Mana waktu mau teman. Mal bener aing tah. Lihat, saya udah dinya. Ayo begitu aing. Dia teh si budeg kemana bawa Budeg. Hei. Si budeg
Dasar budak. Kumaha benang mana awak sieun mandi. Atau malah benang-benang. Mana di nyelonong bae. Udah. Kira itu. Hitam jadah doang. Matain perih. Wah itu kenapa itu? Itu masih kenyang. Ayo Nyeng. Bule. Beneran rasanya. Ampura. Oh, ampura. Si Bule ketabrak gua Nyeng. Orang sia tuh. Maksudnya naon ieu? Anjir lewat tarabak gitu. Maksudnya maksudnya. Ayo naon. Tarabak urang mah. Tarabak. Oh. Tadi kenyang. Woi. Si budak. Nyeng tolongan Nyeng. Dek masuk taneuh ieu. Mang. Masya Allah. Naon heureun. Nyaho aing anak Jawara meureun. Konyol jasa. Hah? Geus. Naon? Deug. Lieur. Lauk kecap. Taneuh. Hah? Taneuh. Woi, bisnis. Urus bisnis. Kemana sih? Ngomong Ih, naon balik sih aing tadi? lieur aing. Masih ngomong ngeledek aing sia. Deuk balik. Aing balik ka lieur. Mang. Ampura Mang. Urang urus. Iya yo, dek kenan dong. Ente di tanah si Dudung, masalah tanah. Coba dong, Oh, si Dudung. Aing Aing siapa, tadi kan Nyeng? gitu. Di Tarabak kok si Dudung. Aing keur bengong. Naon? Tani. Yang mau ke harti ya namanya. Itu kemana? Yuh. Tah. Naon? Anu, Nu kamari. RW. Hah? Ayo lanjut. Jadi. Ayo Nyeng, Gila, bisnis ini. ayo. Dung kemana dong? Bisnis. Ih lu atuh, masa tanah. Udah tuh. Nyeng kemana? Usup. Ayo, bisnisnya. Jangan aja orang mah. Dia positif tuh. Positif. RW, hah? Duluan ya. Pemajikan mau jauh sama. Mau jauh ya, Bang. Jangan lah. Namanya kang bawa piring paling ganti. Persis. Oh, balik. Tuh positif. Di tangan. Tuh balik dong. Nyeng, Nil. Siap ini tangguhan di kebun si Ule. Aing perlu ke RW Gedeng nya. Tangguhan itu aing pos. Ilas ya. Oh, iya siap mau. Woi, mending ki bae. Ieu budak dua ya, ka kebon anak we heula. Ayo lu aing sia. Pas jasa Pak RW. Salam. Ini kabari ieu mah. Ya. RW, jaga RW. Terus macam-macam sia. Diuk. Hah? Diuk. Puasa ngopi. Diuk. Le, kumaha? Biasanya kan kenapa? Masalah tanah. Si puasa semua enggak. Pak RW nanya. Hoi. Ih, kabeh. Ah, rek. Sia tanah jadi moal. Nanya. Pak RW. Siapa biasa biasa. Alhamdulillah can batal puasa mah. RW. Tuh. Kumanya Pak RW. Lalu lagi paksakeun be puasa mah tuh. Hah? Tanah jadi moal. Ah, anu. Oh. Tanah. Iho ngomong. Nah. Ah, ilah emang. Kumaha? Tanya apa sih? Jadi. Ah, ilah. Eta kumaha apa lu lah? Jadi teh. Jadi, Hah? jadi orang gerengan ya. Jadi. Jadi. Hah? Telepon Pak RT baik. Kesalahan doang itu. Pak RT. Ayo teh jadi mah ngomong tuh we, urang mah ka dieu. Cicing. Hah? Urang keur puasa ye, urang nyen emosi bae. Assalamualaikum. RW. Aduan. Teh di mana teh? Aing keur ngomong. Telepon bae. Merapatnya kayak mana? Yang pentingnya. Weh, Burunya. buset. Di antos ya, cepet. Buru. Oke, siap. Oke. Oh, beli teh Assalamualaikum. yang buka nya Apa majikan ada? Siapa buduk? Weh, geus batal bra puasa. Alhamdulillah Chan. Asa geus 5. Artinya. Waalaikumsalam Pak RT. Pak RT, jagar Pak RT. Assalamualaikum apa teh? Buset. Duduk Pak RT. Oh, Belajar.
RW, RT, datang. Ada perlu nih RW nih. Jadi RW suruh Pak Lurah nyari tanah. Oh, THR. Bon gitu. THR katanya teh. Si Ule mau ngejual tanah nih ke Hah? RW. Lu mau jual tanah lu? Apaan? Jual tanah? THR no, tanya RW no. Jual tanah lu kan ngomong. Tuh le teh ya, udah tau teh. Hah? Bangganya. Lu malah cengar gitu. Nggak tahu, ule. Pokoknya punya warga kayak gini mah nggak rugi. Teh. Jadi mau jual ya. Hah? Jadi kan tadi ngomong jual jadi. Lama-lama eliminasi dari lu berlanjut nih. Lain ya. Bung, ngomong-ngomong ini panjang lebar ya RW. Masalah tanah aing kumawe. Jadi Jadi tadi ngobrol aja ngobrol jadi itu tanah. Jadi Survei deui meureun. ayo survei PRT deh. apa nyaho PRT survei. Ayo. Ayo geus tinggalkeun beran bukan mah. Tinggalkeun Ini dia bae ayeuna tuh. Woi, dengekeun. Aing urang suruh pae kan ditu hayu. Sabodo sial. Ayo Pak RW, PRT. Ayo. Teh kamu ikut. Berangkat. Kenapa nggak mau ikut? Ayo guys, Pak. Ayo. Ayo. Berat sekali ya. Kacang teh yo, nurang yo. Siapa ini? Atas. Bagus teh. Tuh, ya, we. Cocok pokoknya. Mantap tuh, we. Emang gue cuma jelema anak budak. Cocok kan beli tanah ya. Bagus ini kebun. Bagus ya. Bagus teh ya. Boleh nih kalau dijual. Iya. Cuman percuma capek hati ngomong ke si budaknya teh. Assalamualaikum. Waduh, woi. Udah. Terus ya. Malah Kebon aing sakos mah di imah bae. Pak RW ya, Pak RT. kubul jalan. Assalamualaikum. Pak RW ya, sia. Jeng, dul, dil. Ya, puasa dah. Alhamdulillah puasa teh. Puasa hes doang ya mah. Enak nih rame ya. Nangguannya kubul jalan toh. Duduk teh. Duduk teh. Dong. Woi, Geus teruskeun deuk geus sia lah. teh. Tadi telepon si RW katanya si Ule mau jual tanah. Jual tanah emang teh. Jual tanah. Tanya dong no RW no. Ya kan? Tadi. Lo mah gak tahu apa-apa lo mah nyeng. Gimana tanahnya mau laku Hah? begitu? Jadi Jadi nggak tanah dijual? Kesel aing. tanah orang yo. Mau dijual? Tanya kan abah orang tuh, percaya sama tanah orang yo. Nyaho, Hah? orangnya nyaho tanah iya tanah ente iya. Tadi Percaya nyaho bae nyanyi tanah aing ka abah itu tuh. Terus jadi nggak nih mau dijual? Hah? Dong, kemari geus ka abahna can. Tanya Putus dong. hargana. Putus Oke. sejuta. Kudu yang tanya. Le, sejuta kan kira penting apa sih ya? Apaan? Tanah. Tanah le. Semeter sejuta. Nah, on 300. Ratu ratus ya le. Nginakeun tanah bagus kieu na 300. 200. Naon? 200. Nah, iya cocok ya. Eta mau sama budaknya. Elah. Teh, tadi kan harga udah putus. Oke. Begitu. Ya. RT nanti ke rumah si Abah si Ule. Pintain tuh surat-suratnya. Oke, beres. KTP, fotokopi segalanya ya. Jangan diem aja Pak RW ngomong ngono. Dari tadi Diam. Ini genyeng. Hah? Ya. Lagi ngomong. Oke. Saya percayalah sama RT. Oke, siap lah. Ya Baik, udah. langsung rumah Oke, abahnya oke. si Ule ntar. Saya antar, mau diantar. Oke, bisa bantu Iya, dong. Oke, Pak siap. RW Antar sama Dudung, boleh. Tanah sia dijual. Tenang komisi mah ulah sieun tadi be. Ya teh. Lu mau duit nggak? Mau lah teh. Besok bantuin ngukur. Nih. Sama. Kurang segala. Iya, dua. Oke, sia ona. Oke. Cicing bener ya, mah geus meunang. Bantuin RW ntar Gotong royong, Oke, besok. oke. Oh, gotong royong masjid. Oh, Masih ada yang gede. Teh, teh, gotong royong di mana? Antep. Hah? Diam. Hilang, Udah beres. Saya nggak diundang. Ini udah beres. Dengekeun yuk. Oh, Ya RW daun balik ya. Oke, siap. Sok assalamualaikum. Ya, orang baiklah ya. Oke, kabaran Pak. Baiklah ya. Nah, Tuh, salaman sih. Amin. Hah? Balik. Ke mana? Besok lanjut lagi besok. Balik. Ya, kabaran ya. Balik. Siap, Balik. Oke dong. Balik, siap. Yuk. Nanti. Balik. Bantu Iya, Pak. Langsung kayak mah. Kayak orang antar kayak mah abah nasi Ule. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tulis, bener bae tikar kamari yuk. RT jeung RW balik. Assalamualaikum naon teu? Kali siap udah. Nah, Weh, tak RT tak RW ampun aing mah boga aparat teh ya. Hah? yang pantas bae nya. Woi, Oh, ya saya. bejakeun tak ka RT ka RW. Wih, boy, balik mah. Boy.
Hei, woi. Dong. Ih, dak marolor bae. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Budak kemana? Allah. Astagfirullahaladzim, aja nih. Aduh. Budak konyol ya, aing ditinggalkeun ya. Duh, ngebatalkeun aku mah ya. Kira aku Allah malah kasum tuh langsung kan. Geus pucuk. Dicak guru cenah namun ngebatalkeun mah ngorong bae cenah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasum tuh bika amatu ala rizqika afdal bi rahmatika ya. Hei. Lah malah bener imah. Balik imah geus dah. Gara-gara budak ieu. Konyol ieu. Abdi jadi jeuleukkeun cak ku aing si Adung. Nyeng.